Apo apa yatum sai chutiki chot la pen long ke theng asai chong dat chot si asopo phan loka pacharle bonta asopo bang SSLC asatlang mate metric asatlang along mesen thek chi palong don pen api apo phan la pen dakarong asora toma phan nong meke ban Kardom Neliman Chandra Singh Ropi Afrangsi Any Karpi Light Kalang Ratana Phan Kardom na pajerik lo Kardom Kiduk ke ilitum kapaprang dun ja phan nang kham kheun e pu isi ang thek kapaklang non neli ke dolake hamren MSc constituency ke parlo lakhai si serlong chor noren tok biarong amekar joysing tok bi asupo sarkiri tok bi metric asat lang along 86.66% te palong dun pen dak api apo phan chot kali dakarong phan chot kali karbia khe phan nong mekewan Kiduk padikrim pensi apai potum asupo phan logo pacharli lapen apai bang arlong chotheng chot sai chutiki chot pensi asupo phan lo pacharli lo lapen asupo sitami duk padikrim positami awidet pen sitami sia kabor i aning ke hang penajok pining SSLC asatlang ang thek kapaklang along 86.66% te palong dun lo tangte sarkiri tokbi koson pensi labang song deng ke cepali dun lo labang so success story kachini pa meja phan non nili dak tok bi hem nang humri wang ek tang lo la si dak sarkiri tok bi la pen apia potom pen sta me nili ethithini lam the kaching ki ke than pon je phan nili bori ponito non nili dak sarkiri tok bi hem along matalang lia dungan nili nang lek tang lo la si dak sarkiri tok bi asar pura la pen asar pisita medolo alang litum dak sarkiri tok bi kosonsi loka porhima kosonsi preparation ma labangso success story kachini pa meja phansi non neli alang lipen chingki chethan ponpo la pen chengche prang neli sarkiri tok bi phan nang phan big congratulations to you nangli labangso asayang deng mate metric asatlang along 86.66% kache palong dun thege pot ke chengsi nangli phan churolo nasi ke chengsi bang neli nangli phan karjukang tung lalo nangli men nang likonat sika charlie dun ma nang hempensi up and down ma la sabso nang thanji ma introduction na son pen nilimen sarkari tokbi nilirong lagi serlong chor tokbi arong nongwan nili school gidun lagi PVM school jengkha bliram aben pining si nili metric chapa pass pon lo adak nili dak class 8 an ge hem sitolo Class 9 pen jengkha sarlong sing ren house long si ada si budam lo nikah ini pen ada konsi tuition lahai class ai temen dak konsi dun lo pen pining nikah bang e dak pen dam si non along pek college ini konsi mathal sarkiri non nang li sarpi lo nang li pai lo alang ke arlong chotheng chot la pen saiti ki chot sarpi sarburata sitame nang phan lo nang pacharli ludi la pen nang li sitame kabor ipen 86.66% te palong dun lo metric asatlang ang thek long lok pen nang li ta pass dun etlo la so percentage long pen pu nang li charge long pen kachichini pen nang li ko an ningarong lo ko pilo puji nang li nili result kachelang dun ke result bang board of ki pen chelang pilo 1031 upor 10 tarik 10 ar ni si chelang lo dak nili jengkha LP school ani dak serlong chor LP school long men chelang lo ni tum do ma thatung sang lang pin lo amat lang lo ada first lang 86% direct of the total marks pen olai lo te amat nang than lo nang all subject leta mani la jehok lo ma jehok lo pulo mat je positive comment tu kilo ni jehok lo ke dukan tin ni chudam lo pulo sa chok sarkiri tok bi alang 86.66% ka chepalong la pen subject tin along sitame letter mark mate distinction chepalong dun pen si metric asatlang chepaung dun lo la sila bangso metric asatlang ka chepaun dun alang kiduk kisung pen si ka charli dun kiduk hektika hem arisu si apia potom pen nele thithini ala marjing tung asar bura phan ke chengse bangke nangli hem kiduk hektik si nangli kupi sai si nangli tum sarpi sarbura tum keklem asap so nang chithano negi ma nangli men tang chithanik tha la pen nangli hem asora men la pen osomar bangkwan doma la pen nangli tum kupi pia sai si nangli tum keklem asap so nang thani gi ma la si aprang si nili nangli tum
NE kar bilai pen nili hem an nang kahumuri pot nili suri nangli tumhan ning kar ning kang sama kardom pajir iglo kardom lasi nili aprangsi nili tumahem kisung ba ke boy ba chuklem chodam asai nili chethan ikpo lasi ahok pet nili tum ke sai chuti ki chot ba chongdat chot labang ke ahok lo lasi nilimen ke joising tok bipulo nilisar buramen lake harsing tok bipulo lapen lapun nilichoramen rina bepi pu ighelo lapen nilitum ladak labang so ahem humlong kedo osomar bangpli nilitum bang hini bang trok iglo akleng si bang la sarkiri tok bi pulanon mitik na pas bi bang helo lapen adagwama bang ke alo so alang tum is longvet school si don iglo Pranabananda Vidya Mandir pulang lo hala adagwam le thot bang ta pinso so daksi don iglo class 5 vedlang lapen akibisi la ighelo la ke non ke thamang deng porhe igwai lo la sela bahini bang ke alang ke do arum si hadak je ala Pranabananda Vidya Mandir adung het si alang ke do arum nong si bahini ba phan bang ke hadak pedo ikok ma non bang ke elitum ladak foto kuri ponong le delo lasi nili sai lake lapuhilo ahok nili ke sakuri awe nilita nili hem sorta awe lapen kachongda chot chetulu chot ba school awe huchita hajira chudun pojat po la hai chonalusa chuklem ke amat nilitum la bang la non akleng si bang phan kap lokapetek mate bang na kabor ipi lake lapulo alang phan ha ningkan suri ini pen cricket thom aprang a pensi alang phan school pe don lo hadak kejiwan pen la siningkan kon lo ningkan kep ningkan kep lo ningkan nar kep an bangke dak hem pensi dam iglo amat alang ta an so se nang thek piji mane repi mane pu tuition pene pilong le pusta hemben ke do ke dam an ke lapu RVRA an ke joi mane pumat la ningkan hiniang bongke sir kep lo pen kep ang deng an mangke hada skola kompon adung si was principal Sarlong Sing arena house pulo alang room long si pado ikolo la si alang ta non pining tu tha ningkan surini ran ingkan ko trok abangke alang ta nitik nang tok dun lo la pen alang saratum alang phan ke than ke mum pen alang kabor ipen la pen itum apia potum kachobor idun pen la si ne litaning chorong lo ning arong ulo alang nong me na ke wan pipot subject trokta letter marks long dun lo la pen distinction kachopolong dun pot alang phanta choro par lo la pen si la pen ke non ke wang jilang owe kimi atumanta badu au somara tum sita lan so se badu apia potum sita lan so se bor idun hornai la karbia khaita etum nong me wan nangji an so se paprang nai pu nilining the pensi nilisai alam ta chethano la pen rada phanta an so se osumar phan hondu nai lana du nangji la pen emithang ta bor idun nai pu rat pen an so se nil tu manda her jume nang piponoi la pen rat atum ta osumar ki amithang osumar na badu osumar also se pethek nang pere nang pu nilning aklong pen also se nilitum handa herjume nang pedun ingnoi la pen thagdun nang redun nang pu nilitum ta rada phanta also awareness ason la pachini iglo chok choron lo hai sarkiri lalo non bangke nak tum hem sarpi sarbura tum ko anne kachipat duk pen pini arni nang la song dengan cepali dun et lodi la si nang non SS first year mate higher secondary bang ke nang kopi stream se ken kang tung mala pen aim in life kopi lo sabso chithani manang mo kopi lo ke man kang tung ke sabso mengalam nang chithan ji ma nili non 11 standard long is science stream sian po apa nili Anfar Super 50 hojai long dun po LIC adung pen hadak dun pen ikan ini chali dun pen HS second year pass hote JEE exam bang ke kregi phansi mane physics po nongsi
JEE Mains lapen advance ungluk dang ke nili IT long select po to se lan se ning ma thalo ben ning ma thap ben unpo ning chelo That means nangli aim in life abang ke engineer cepaman jadi hirjumi dulu ne asar pita dak sidola si nangli sitame asar pi nangli sai chongdat chot ar long choteng chot la si nangli ko an ningarong lo nangli sopo pini metre ka satlang nang on pidon eklo di nasi nangli ningalam nang chitan don ekdi ma ko an ningarong lo nangli Nili ahok lo nang itum en Ikar i kan karbilat atun nang kahumri thekapot suri akardom nang itum hanta nang pajit ilo napene nilita ahok lo dugdet boy det pustami nili sumar han kapapu ko hegi abang ke kabol i gedu pen sumarta nang thekti lo isilam non lai akleng si bang ke mitrik nang pas pilo napene bang kapohelong isilam khamke pulute mane aning duk dedi wajani simili tunta abidet pusitami hason si non nilining mathalo lapen hala super 50 long si also dun populo pen admission pini ne aphananta asap so back mane nili tunta kachuning rikang tumbang ke asap back pini buhi si kitabe back aphan nang ratun theka sonte kusi nilita chuning ri dun lo rada longta amala si ining karong abang ke lapulo non iprang ke lang ta la son thak nong me ke wan thi aphan serong chor apir the ma serong chorar lokta mane nong me ke wan ke misen ya phan sinon iprang ta am so se bor I thu thek nang la kusi nili so po hanta chupari bom lo lapene no son thak mane munit chini ne pin pen isi nangle tum phanta nang chini ne pin lang isi lam ke sita me nang kahumri penili tum tanang ka chini thu apot ma nilita lam ki kaningji banganingji o thek theti ma hedi malasi nangli tum phanta suri akardom nang pajir thilo chok me nangli sopo joine si nonili tum sita me di phorong sopi pen dak arlo pikan arong dak englong ari ya matsi nangli tum ahem deklo sita me nili tum tanang khamri bang eklo di la si nangli kopi pia sailon ene ke nangli klamic bomb ke nangli nang nili ke la pine sakuri bakuri puke ave mati di mala pusi pine nempo philo choklem pen chujor chulang pen ma pine lason kowe erong rang chu edun laso chujor pen aku pine hajiru pusi tame chudun bom la pene harlong nili tumathu ke la pu harlong asap so suli do mati mala si harlong chu thengdun po japo la si manli fees pusi tame ma admission pusi tame la pusi harlong chu thengdun bom pen mane GP bom si nili tunke la ansi mane pasuli dun bom lo asar kiri tokbi asar buraik lo la si nonili tum ka chingki ka che tham solang do kar biarat dona tum si nanglang donik bom lo la si nangli ko pini ning alam pini che thaning tung ma dolang sa la si nilitum ladak nilitum school ki dun pustami siksak o mantune pen ke la wecheng veri mate la arve ki jang hut ke ladak nilitum me ahem apar jong hala lang met ko aroi do ik la nang litum ta thelong lo la so alang ro sitame arve thedut pine hut ke men lang thedut la sonta parun edet la sonda do osa la pensi lai hui la sikethe giding tumta pu nilitum ta pu boy that pen kabor idun pen padun igla la pen kar biara da phan ta nong me wan pilo dak selong chorara panta anso se si badu asumar tumsi ta anso se thek dunangji re dunangji pu nilining ma tha pen bor idun horonang bangjok api bangjok putum sta bor idun horonang pu ninga klong pen chuning ri glora phanta na pen la niso phanta anso se rab dera tumta nirpojir pimta hirjume na pidun noi anso se pe thek thulo nang pere thulo na nasi nilitumta an duk that boy that kachek krong isi kachek krong tatali lo chongda tutelo pen bor idun pen pu chohang choram chorong pen niliso phan pa por hidun lo in an ke rasi alang ning ke hang bang ke shine stream si chali pulo
alang advance math sinang ponpi class 9 sir cap pen cap ang dengan pa alang advance math sa subject alang henone general maths pen kaita etia thakai ta long mate trognar cap thakai ta long nasi alang phan pulo je nangke advance maths chali pulote kopilo chali populo science stream si donji pulo alang JE alang si choice lo las aning ha pulo lasi alang anfar super 50 long si alang tum pranabanda vidya mandir long alang tum anfar super 50 a hinten entrance patok iglo damtang arkoetik lo ni phai kriplia ni si petok iglo hamkurani lasi alang resulta hala super 50 long entrance resulta alang third division anwan lo 69.33 ana percentage long lo lasi anfar super 50 hin bata alang khan welcome lo je unan ke ni tumta nanglang dun populo lasi anfar super 50 long si ni tum non tingkiwa che than woi lo ladak school alang tum school a sarvanta choro lo alang phan than pen pari pen alang tanang chali pidun pen ni tum apia potumta unan bo idun pen non asap mitega salang ke asap alang misen pena rijal nai wan people alang khanda choro lo pen rab khanta hilu me hanglo anso se pe thakna te finang lo pen neli kit padusi ladak neli tum dok det boy det lake chikrong ha he uphan gal ahok alam ke chikrong no koi lasi ifikiding ladak neli tum dak selong chor noren to berong selong chor dak ni tum nong it hamen constituency sipuri lo lasi ifikiding ladak hamrena MC INC long IM sar mongol singti mong phansita nitum phan kanghon ka jin sopen kawe pen apia potum kawe pen katubor idun pu nangkama thapen anso se ka biarat phan anso se thekdun ri nei pu ma thapen sar IM sar mongol singti mong sa nitum phan nangrap pon te pusi sia kirap cho hanglo lapen tuliram mong hang sar phansita me CM tuliram mong hang sar phansita me alang ni phanta nitum phan anso se kar biarat phan anso se pe theknang perena pu aning ma thapen anso se nangrap dun po pusi nilining thelo tuliram sa dr tuliram hang sar phanta chok ingasi nangrap pon igrek tha nilitum ta koanune tebor igla lasi ninga klongpen alang litum phanta dr tuliram hang manta chuningri pa lo lapen choro lo chok nang ni phan le sarkiri phan si arju thukang tong sarkiri nang koson si lo ka porhi lo nang kon ana time lo nang daily nang ka porhi chap chon chi thani ma nili kapor hi lage adap penceng po adap soy baji trok alom ben thur po labang baji trok ke aprang ben lo silang et po baji trok aprang ben lo silang po baji trok pen par chalote nili maths laban science tuition do po 7:45 ni 7:30 on 7:45 in class do po 1:40 on class do po 1:40 that kan long so 1.5 hour rest long po 3 pen computer class cheng fit po 3 pen 4 an computer class do that pen 4 sabso par chat pen advanced mathematics po 2 kilometers dolan ni ren house ong pen velo ada coaching dam po coaching do that 5 to 6 loman coaching do 6 loman de coaching do that po apen si hem dak room chwang po room long lang ching lu jat po apen si ko self study daily lu ko chelang pote ke ong nai lage 12 hours apen ke kom nai mane daily ka chelang wer apen kom kilo pote lage 3 to 4 hours pen average tabu kai chelang wer pote 5 to 6 hours nang subject do analong ta letter mark lo chutame nang li phan ka ju kang tung dak subject do an pe nang le kisung nai ko lo so subject phan si nang le ka chitong no la pe na so subject sung o pu along nang le ko son se ka che manage lo la so apta subject ji thani ma oni ni think sumo subject pote lage social science athela dak tin ta part do 3 parts political apen geography history tela tin ta part do la ta minis ni athe ni lima tha teng de aso subject long man ituma school long pen pote letter lapu keban sungkrung je than mang do
amani la sungu busi chini lo tapi la sungu busta me kapor he sapu pore vet apart pore vet pensi ni manage lo chok tan te sarkiri tokbi nali phan churu lo nang lan ang deng ka chipon don thega pot hem duk wok posita me pai potom cepaduk nak ji pu pen nang sita me cepaduk thulo cepaduk pen ang thek ta long lo di ta si Pranabananda Vidya Mandir long ka Charlie dun pen hala da school of hansita me nong me ban lo la pen isi alam nili da bangso achatai long pen ka pachini kangtung ke lalo nili dak Pranabananda Vidya Mandir dak vice principal atom pen hala dak authority atom pen dak teachers staff atom don pen sita me nili chingkik lo la pen Anfar Super 50 authority atom pen sita me nili chingki lo la si higher secondary ke a course ningkan hinia farman la first year and second year di ningkan hinia farman la si Anfar Super 50 ahin pen nang lisopo phan bangke la ningkan hinia farman ke ake joy pen lo nang popor hi pipon po la bangke admission ta ake joy lo la ningkan hini ke angton ake joy lo la sinali tuma jatta mathanang ni lo dak Anfar Super 50 pen nangli tuma phan la lang like theka joy ne nangli tuma hem duk wok pu pen also ka charle thek ser pu pen si la ningkan hinia farman ke Anfar Super 50 atuma ke joy pen alang phan lo pa charli pon po nangli tum ta chini lo Anfar Super 50 la ke la dak NEET la pen ke JEE la pen board pulatang te academic lo hala dak la hai a course ta me long ponji khojai angbong along nong nam ka chithang klong lo ka charli adim pulatang te Anfar Super 50 ta athaksi ang deng along sidolo la si sarkiri tok bia phan sita me Anfar Super 50 atuma hin pen alang li phan kiduk hem ariso pura kang hon kang jenso anso se ke thekiding pamanang anso se pacharli nang pu pensi la higher secondary ka charli ar pu bangke Anfar Super 50 atunsi deng pon po mate nang pacharli pon po la sinangli tum api pu phanta nilihin pen sita me la bangsa berta nang pachini pikang iklo la pen nang li sopo phan sarkiri nang ladak admission and ka dok we tang thailo pulatang te nang dak tailor ko nama te bokhet di choi pe ri kero edim long nang li damik non nilitum uniform batai sia farman nilitum ke aphoi phoi ke nang rabdun thek theda ta hai sita me e phonga farmana bang ke nilitum en ikar bi light pen nilitum abitung pen alang li batai si uniform bang ke la nilitum nang roi pidun po nang li ajuk chipi damik non paroi damik non engke mo ko an mahala dak la payment pinang jima nilitum aphan berta nang pale non la sa payment bang ke nilitum nang pi pidun ikpo asi nang li phan ka chun grikang ke lalo nang li charli paminang ji non 86.66% tot kali higher secondary graduation apen mo pen li pulo nang li engineering se charli ji pulo mo arni si pini ke ningkan surhini ra engko ira troka ningkan lo jang mi po chiklo di la si mo arni si nang li engineer ke mana hut akoni li tum wang thu pola son thak thak interview nang ke en long ja phan nang li bor inyang po la si nang li phan ta choro lo la pen apia potom asomar thek nang ji pu pen alang li tum pacharli un elo lo pacharli nang nelo po kam pa chong dat dun de dat si alang le tum lo ka pacharli phana pia potom amut cha dong prat pen alang le tum sai ka chong dat pen lo ka pacharli thek pot apia potom phan ta lahin lo Paravananda Vidya Mandir mate sarkiri tokbi 86.66% mate all subject along tar letter ka chepalong distinction ka chepalong dun ka chepaun dun high school ik lo lahin lo dak thepli aram jengkha along ke do I school iklo la se daga school dak than bang tum pen sita me ethethini alam neli tum ka chingki ka than pon je phan bori pon pa thema ko pia pot lo protang te sarkiri tokbi sita me la bangso school along ka charle dun pen si alangli pini la bangso ang deng an ka che palong dun lo la se la bangso sarkiri tokbi ahem kiduk thektik so alang phan Anfar Super 50 atum pen si alang le phan ka charli awar sai kipi ponji pu nilitum chingki che than pon long lo la se la bangso abeta hok pet pen dak than bang atum pen kopi alam thesi nang thanun jima nang che paklang dun jima lai hoi nilitum ethethini ke chingki ke che than pon je phan non bori ponik po sarkiri tokbi alangli kiduk thektika hem ariso distinction ke chepalong dun pen
alang li a hem apia po phan rong rop la pen kar bia khei phan nong mi wan lo la pen labang so sarkiri tok bi labang so dak pranabananda vidya mandir along si dak kacharli pen si la song deng an ka chapon don lo la si dak than bang atum non neli long si do lo labang so ai school along vice principal long singrong phar ke hai la pen la dak than bang atum neli long si doik lo la si nangli tum phan si ta me ke cheng si bang ke ning karong kardom nang pek lo dak sarkiri tok bi dak nangli tu my students lo da bang so ai school along kacharli pen si 86.66% ka chapalong don lo di as a teacher as a vice principal nangli ko an ning arong lo nangli ko pila puji ahoklo acha phangsi nalitum nordis ka bi life abutung panaltum bangso sakri tok bi alangli HSLC exam along ki undun walam pe nalitum ka humri na ka humri thakapot amso senal tumar nalitum pan suri kadon piglo sia ahoklo sakri tok bi alangli ke bang denga sarlang along 86.66 kilong dun po bang kanil tuman sidame ning arong pi ka somsi idhek long lo asida gong dung bang kora phoso se teachers tu man sidame lang phana bang ha bi hek pan sidame lang phan chini se lang le muthi nang ding lo plotang de messenger bang so so posi ase pinian ye bang ke bang so so nile tum ka matha teng pan lang li se taminang here pi tum lo nangun pi dun lo lasi ning arong pi khangyang lo nil tum ta nasi hok pe bang la pulo non ki thurmi we tum han posidame non present class 10 ki 2 somar tum han posidame alang li bang tamane nong mesi wan pila nula puilo he lalo tante dak pranavananda vidya mandir along se labang so so kacharli lo la pen as a teacher di than bang son ban panangli tum ta ning rong pik la thema nangli tum cho than ve ka so se pini nangli tum phan nong me ke wang la pen ke pir the dang akar bia tum si alang li phan pini ke kachini long di na ke komata joini lo plotang te than bang tum ke che padu ka joini lo la se a credit ke than bang tum along anta le dam lo asi nangli phan ka ju tukang tung la lo nile tum beta ke ret long ateng polotang te dak la sarkiri tok bia phan an far super 50 pen bang sila ningkan hini ka charlia pharman bang ke akijoy pen war sai pipon popula sila so puthak sitame a hoklo ma sabso nang khan ni jima lasi laso photha ka bang ka hok lo masi ke damtang december chiklo 14 arni se lang litum on first super 50 huzai pen bang lang litum bang so school along entrance examination center fan binang pura nil tum chingwai pen lada bi poniklo nasi hala so sat lang long sitame bang so so tamane overall tamane third position bang ka gundun lo la pochi la so third position undet pana bada bang non bang ke 86.66 la overall la HSLC sar lang lo gundun pensi non ka lang litum sitame bang so percentage theglong amasi apena hema condition ka do lang tum chini amasi alang li phana bang ke ningkan hini farmana mak lang tum chi chak dutlo je free of cost pen bang so pan bang la tum porhe tamane ake joy pen pipon pobosi la tum chi chak gilo lalo lasi anfar super 50 phanta choronang ji athema kacharli kidu ga joine katikuk rok ji po porahut alang li phan ar chak ki pidun mate ningkan hini higher secondary education phan ake joy pen da kar chak lu ka joine la bangke aho or ki pidun thega por anfar super 50 phan choronang ji anfar super 50 kopile oplotang te ilitum che thanda miknang hojai along nong nam ka che thang klong lo ka charli awa sai lo jong sia taxi along langdam rotang te anfar super 50 ta a taxi along si dolo asian far super 50 tum la puson sarkiri tok bi aphan la son ka charli aphan war sai ki pipon the po churu lo la penali tum than bang do ana tum aphan sitame themanang li tum second father puta pupu ja semeta bangke amhan ke pathek apia popen pirthe apia po bangke pirthe me ka pachechar apia po plotang te than bang pusi ki pupu asinang li tum bangke pirthe me ka pachechar apia po lo la si also apia potom aning karong karbia rara tum aning karong along nangli tum ta nangli somar nangli tum si cho than vek also pinila song dengan ka che palong dun thek panangli tum ta ning ka che parong along nangli tum ta ning che parong lo la panangli tum ka bor ia joini si also la song dengan kele la sinangli tum panta chorolo la si lalo ili tum kacharli ke ili tum la kiduk ke ili tum aphan nang kham kheun e ining ke hang la pen kabor ile do plotang te ajata saita chun unji pukela taisi ang theklo tangte pini sarkiri tok bia putha ka chingki ka che than ke lan seng ton pon kokpo ka dogwe phanta kurwang thu dome thakle